Her evde bulunan soğan, sarımsak ve bal kavanozu doğal antibiyotik 100 çift alttan çizgili öksürük şurubun hazır. Soğan ve sarımsak kuru öksürük için nasıl kullanılır? Grip ve öksürük için birebir doktor tarifidir, nasıl yapılır? Soğan ve sarımsak rendeliyoruz ve 4 yemek kaşığı balı kavanoza koyup geceden bekletiyoruz. Sabaha kadar sulansın, sabah tel süzgeçten geçirip süzüyoruz ve geri kalan malzemeleri ekliyoruz ve 1 saat bekletip aç karnına çocuklara içiriyoruz. Ben kendime ve çocuklar her yıl yaparım. Bu tarz faydalı bilgiler için devam yaz.